Nah oke lor, kali ini kita spillkan mixer 4 channel ya, harga terjangkau. Nah ini dari Luxona lor. Nah untuk speknya ada 99 efek DSP, ada Bluetooth, colokan USB, ada phantom power ya. Nah ini 4 channel, 2 channel mono, 2 stereo. Nah untuk supply-nya dia di DC 5 volt. Untuk bahannya ini full metal ya. Nah seperti ini untuk tampilannya. Oke, untuk pembeliannya sudah tak sematkan di keranjang kiri bawah. Bisa COD, bayar di tempat ya.